vrúch lokéna, go bél na cé, fasniaca me férin. Ba siadam gur an tarachtas tír éile na Gaeilge an sa tír seo, agus tarníonn sé muintir na Lort na Gaeilge. Dálum chuirní riada agus fanam I mhíon sin agus tá sé Harcín a lug. Well, sin ócáid is táchtaí sa bhliain waithh na Gaeilge cost, agus sin ócáid is smó go dagan pobl na Gaeilge le chéile, agus dólam go dagan sí stáitse den Halín Gaeltachta. Tá tuchtas anahacht gur fad fes gur deis úntacha ag muinte na Gaeilge ar fad teach le chéile, a héna chuir a chéile a rís agus tanháilíon le chéile. Tá me tíocht ag an iireachta son 1969, bhí me casas na comórtas fádó, ní bhíon is faoi láthid bin gobal in na comórtaí a go láthid agus léirú agus sudaí an cinál sin ach stoí go ben tíocht le chéile agus na daoine chasta le chéile mar a d an scoile rinne. Is a gol le cé, lais trí an dó tré.